I-upload mo, I-chat mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, Pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Merendal na po. Kumusta sa tuyang hapon? May merendalan? Wara. Mas magayon kon may merendalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips sa sin mga tataramon. Oy dangugaan sa kuyang orasyon. Pingkion mo baby, Pingkion. Smile. God is good all the time. Let us sing. Sabay-sabay nga tayo. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay. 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 Sabay-sabay kita. Sige daw, sige daw, sige daw. Sige daw. Oy mga fans, pakusuga ang radyo. Alas 3 na nung naginibuhan. Kita mag-oro erestoryahan. Mas magayon kon may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips sa sin mga tataramon. Oy dangugaan sa kuyang orasyon. Mo baby Pingkion. Diyan ang problema. Ata Dr. Alan Molocanyas. Sa gabos tabi amigo na pigtro testing ko sa buhay ko. Ang pagkanta talaga dahil kong kamugtaki talaga. Totoo ata. Sa totoo lang mga tugang, gabos na pigtro testing ko sa buhay ko. Ang pagkanta talaga anday ko kaya. Bago ata. Bunang pagta-timing baga, salbatana talaga. Dahil ko talaga kaya. Maluya ako talaga sa music. Diba? Maluya talaga kita sa music. Buda, iyan baga na. Ata gabos na bagay mga tugang pig-adalan ko. Grabe ka man niya kung gabos na bagay. Basta pig-adalan ko man iyan. Pero, yan talaga ang pagkanta talaga. Wara talaga sa kuwang ko. Nasusupukon ako. Kaya pag nagkarantahan na baga sa video, okay? Dr. Alan, ay wara na ako ka. Wara na. Lugi si Henry M. Lugi si... Nainggiton man ako sa mga matibayan minakaranta. May merindalan, Dr. Alan. Wara man nga yadigdimigong merindalan. Pangyayari. Warang merindalan palang Dr. Alan. Di anong gibunta kay ni Magalat. Magnganga. Ano ito? Nagngarap ka nga ni at yung nga ni baya. Gabos talaga. Iyan ang gananday ko ng ganun nasasabayan. Pangyari. Gabos na. Iyan ang gananday ko kikaya talaga. Oy mga fans pagkusugaan. Aray pa o ni Mari ang kanta o. Mari ang boses kayo ni. Pero siguro mga tugang ko nag-aadal ako magbasa kay Passion. Ganun nagkasinso ako dyan. Ninhuli na nga ni kan mga si Judas. Grabe ang dagit na tinamaan siya. Asin tinubuan siya ninduang borobayawas. Borobayawas sa iyang lawas. Kaya paminsan minasabit mga tugang an sa iyang... Oh, hindi. Baka madagitan. Baka nagdadangog si Father Arlie Compuesto. Dagitan ako kayo nina. Belated happy birthday, Father Arlie Compuesto. Father ano yan? Alray. So, nagkabirilot na kita. Parin hapon tabi, Padre. Belated happy birthday po sa imo. Posta lamang kita dyan. Ang sa tuya, tabing tataramon, ngunyan mga tugang na hapon, iyo po ang... Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuya, tabing tataramon, subida. Subida. Ano mga tugang ang gustong sabihon kan tataramon niya to na subida?
Paano mo mga tugang ipapaliwanag ang tataramon na subida sa satuya tabi na mga paradangog? Iyan mga tugang ang sarong tataramon na kan mga panahon subida. Aberdat na may mapaliwanag gayon. Hello? Yes, sir. Good afternoon, Kamandre. Good afternoon, Kapingki. Ano pa gusto sabihon? Tigil sa Moya, sa Masbate. Oh. Paliko, pagliko. Ah? Tubida, pagliko. Paguna ko, ang pagliko, mido, kurbada. Naku, iyan. Sa Indo pa lang sa Masbate. Ang ngayon, pagliko ka. Sa Indo pa lang sa Masbate, ang pagliko, nga po kan, subida. Uyuman. Sa Muya, amigo, ang pagliko, kurbada. Yan, uyuman, tubida. Oh, kaya lang, bako man talaga magkangala sa Indo, tamala nga ni baga sa Indo, ang chinelas is magol, bako. Amo. Buda. Wala nga ni sa among Migo. Wala nga ni sa among bawang. Amo nga ni, ang chinelas is magol. Buda ang, oy, amigo, ang motorsiklo baga dyan sa Indo, nga po Honda. Amo. Amo. Pero pagkabot migo, Yamaha. Salamat. Oh, dagan salamat amigo. Dagan salamat. Alright, bye-bye. Iyo baga. Meaning po mga tugang sa ano, Jing? Nagapunta kang salbatana kanya muning na. Para masabay dyan, Jing. Sarabay lalaki yun eh. Maram, lalaki. Si Lito Lapid baga ngayon. Si Bida. Hindi, lalaki. Latosong ko si Bunjing na. Sarawayo nini. Hello? Hello po, BP Henry. Yes, good afternoon. Opo, good afternoon po. Sabi po no asawa ko, yun daw pong subida, yung para daw pong paakyat sa IMI sa may Quezon. Yes, subida, paakyat. Opo, paakyat. Paakyat. Away o to ano yan? Ano yan? Going up. Opo. Paakyat. Yan. Salamat po. Very good po. Thank you. Thank you so much. Yan ha. Ang subida, pero ding ilingon mo ding talagaan kwan ano, munyan ko lang naaraman na sa Masbate palan ang subida paliko sa tuya kurbada. Pero ang subida mga tugang is sloping upward, rising, ascending. Ang subida kan presyo kan rising of prices. Subida kan mga presyo, rising of prices. Subida kan tinampo, paitaas na tinampo. That is mga tugang asubida. Gamiton sa tataramon ang salitang subida. Haloy na nakasakat ang truck na kargado nin lukad dahilan taan tinampo subida. Tama, Jing? Si Lito Lapid, ngunyam, bako na siya subida. Hello? Hello, B. Ay, B! Good afternoon. Ang subida, B. Sa kalaban kang bida. Kontra bida. B, Ay! lang nga tumunta kang salbatana ka, pagpara. Pasabayin na. Dasay mo, bye. Na, iya po, iya kasarabutan na kita. Mga tugang pataas na bagay. Kurbada ang subida pababa. Ini man iba man ang nasa isip kay ni man na. Sabi ni kapatid na Noel Manalo, maray na hapon, maray ka pa sigurado, tanag-merindal ka na. Poko doon kang merindalan mo, kamutikyo, taarog ako kaan, pag nagkataon ako, ki kamutikyo, minakusugon ang buot ko. Budaan, bako ang subida sa pelikula, pinag-iristoryahan kan mga nagili, ni manalasaro ka man niya na subida sa pelikula. Tukadon. Yes, tukadon. Tukadon. Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, pataas. Yes, di ba? Pero ganyan ko lang na, liyon na ang talaga. Kaya talaga, dapat talaga mga tugang na may kanya-kanya kitang tataramon. Iyan baga na, oy kapatid na Noel, anong apod tabi kapatid na Noel kang sadit na kasagsa sa Katanduanes? May terms in the kayan, start with letter B. Bako yun, Noel? Sa Katanduanes, hindi ka magtaram kanjing. Iyan na, saradit na kasag na ang apod letter B ang poon. Sa Sursugon, iyan termi kaan ang apod. Pero sa Katanduanes, di ka magtaram kaan. Baka masapa ka diyang kidaraga. Diba?
Tama, kapatid na Noel? Hello? Hello? Yes? Yes? Sabi mo bida, yan. Ano po? Pagkahon. Pag? Iyo, patukad. Oh, na. Okay. Oh, salamat, Migo. Nagawara-awara na. Okay na? Ano ining bareta na nailing ko sa TV na ang ivermectin pwede nang gamito na off-label? Ano sabi yung kan Dr. Alan? Na ang ivermectin nga ya, pwede nang gamito na off-level drug, sabi kan Department of Health. Pa-explica rata daw ang manonorin. Subida baga sa probinsya ni Coco Martin. Engineer Mer. Kaya Engineer Mer, amigo. Salamat pala ni Engineer Mer. Huwag mo sa mga taga-barangay. Ano nga nito? So, tinabangan mong barangay na nakapatugdo kay simbahan. Di ba? Subida da, so kalaban kan traidor. Okay na? O yan tabi, mga tugang ang sa tuyang tataramon. Hindi po, mga tugang sa tuyang programang Pingkion sa DZGB. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ika pong nagdadangog ngunyan, nakakataram ka nin maraot na tataramon. Iyan na paglanghad. Paglanghad. Pagtaram ki mga bad words. Ang pigapod na swearing, S-E-A-R-I-N-G. Ano pa doon ang meaning kaya ko sabihin kang swearing? Swearing. Unis, kung English major ini, si Richard, si Arben. Ano mo sabihon mga tugang kan swearing? Sabi kan mga sayan, inidatabi konektado sa pagtatara mga tugang nin cursing. Cursing must pain and build relationships at work, but if you are a woman letting a profanity words fly, can still raise eyebrows. Nata mga tugang, ang pagtaramdaa mga tugang kaiyan, sumpa, ang pagsumpa, paglanghad, pag-curse, mga tugang, saro sa maraot na atitud nin tao, pati ang pagmuda, asin pagtaram nin mga karatan. Di mo na kaya paminsan ma-identify kung arin mga tugang ang pinag-apod na expression or totoo na pigmumuda mo ang sarong persona. Kung ikaminuda ka, ano ang namamati anin tao? Ika ngaya bunjing na. Anong feeling mo mga tugang pag tinaramaga kimaraot? Di ba? Ever since mga tugang kita mga aki pa, pigtuturoan kita kan mga magurang ta na maraot ang pagsumpa, maraot ang pagtaram nin mga tataramon, mga tugang na may connection sa pagbumuda, ang cursing o swearing, mga tugang na pigapod. Pero ara mo, ang mga bad languages databi, mga tugang, if you express it, mga tugang, just to relax and release your anger. Sabi mga tugang kan mga sayantista, maray databi anjing sa tuya na mga tao. Nailing mo na yan. Tapag nakakataram kadakaan, nakakaluwas mga tugang ang dagit mo, minakaw sa databi ki pahinggianan sa daghanin tao. Did you get my point? Nasabutan po nindo. Pero mas kinuha rin, di po pwede mga tugang na magsumpa kita, mag-curse o mag-swear sa sisay man na tao, dahil ang databi iyan, minakriar nin maraot na implikasyon sa pagkatawo mo.
Nasasabutan tabi. Sabi mga tugang nin sa writer, ang pangalan niya si Emma Byrne. Hindi ko tamang pagka-pronounce ko ang salbatan ng inio. B-Y-R-N-E. Emma Byrne. O Byrne, hindi ko aram eh. Sorry po, baka na-mispronounce ko. Ang swearing na tabi, mga tugang, usually regarded as a simply lazy languages or an abusive lapse in civility. Ang pagtaram nin mga mararaot sa imong kapwa, ang classification niya databi is an abusive lapse in civility. Uyog-uyogon mo yan. Pag sinabing abusive lapse in civility, saro databi na gibonin, gariba ko mga tugang sa syudadano asin sa sibilisadong komunidad. Sabi ka nag-text. Pipandar naman ako kan. Biya pagpadara nindo ako mga estali naman nindo kaya niya. Ako nagtataram sa ako digdiya. Now, sabi mga dango ganindo ini. Sa libro mga tugang na sinurat kan tababayang ini, swearing is good for you. The amazing science of bad language. New research reveals that profanity. Ano nga na ang profanity? Para luluyan naman. Ay, nasa English major ta dyan eh. Dilakaw-lakaw na kita ang English major ta. Umininom, para hinapot ko, umininom kita tubig. Ano nga ng Bicol? Ano nga ng Bicol kan profanity? Profanity. Bicol. Ang profanity, mga tugang ang pig-apod na mga offensive language. Ano mga offensive language na yan? Aram na nindo yan. Hindi ko pwedeng taramon sa ere. Has many, nailing muna yan. Iba talaga ang Pinoy, iba talaga ang tao, no? Ang profane o profanity words that tabi has many positive virtues for promoting trust and teamwork in the office to an increasing our tolerance to pain. Salbatanag. Di ba? Pag ikadaan na taraman ki mga malalanit na mga tataramon, naglalangkaw da ang mga tugang ansa imong tolerance sa mga tataramo na iyan, pirmi ka na niyang pigtataraman. Pero da akong pambihira ika, mga tugang na makadangog ka iyan, ika ngayang salbatan na kangaya. Ika ngayang kabayo ka. Di ba? Ika ngayang damulag ngayang ining kabakab na ining. Di ba? Kumpirmi, example lang ito, pero bako ito mga profanity words. Kumpirmi kada ang mga tugang nakakadangog kan muda na iyan. Ang sabi, nagiging halangkaw databi ang level of tolerance mo. Hello? Ang apod kan, Chef. Oh. Kung may napala sa pandok mo, immune ka na. Mataliw kang amigo ka. Iyo man ang good pa diya di. Piga para taramang ka urual daw na sana nagpiga pamahawan mo, pangudtuhan mo, pamanggan mo, an muda, mga tataramo na marauton. Oh, immune ka na. Na-immune kami ning minahibog ang pandok mo. Iyo man ang gano'n. Kung sa COVID, binigo, di ka na dukot hanggang COVID, immune ka na. Correct. Pero in positive term, iyan kasi, kakakapaluwas iyan sa tao kang dagit. Iyo. Pag yaon sa loob, ang dagit mo, pwede nga takiyong ka. Iyo may go, ang sabi digdi, ang may positibo na ang resulta kayo sa tao nagtataram. Correct. Sa
taraw pa yan, sir. Kaya naman mas sa pagtataraman, pampahibog ki pandok. Yes. At taraw pa ka, sir. Depende yan sa pagka-express kan tataramong. Pwede. Pwede. Diba? Pwede. Alam mo kaya kitang magbarangkada. No. Kung dagit ka, ibagi ang pagka-express mo kang Ano man yan? tindang ka. Ano man yan pading yung pahit nitan? Pas kaya pa de. Di ba? Gari so, Pero kung gari normal na sa karawan ka mo, iyo man. iba man ang pagka-interpretar mo, iba ang pagka-express mo. Iyo mananggad. Adi, iyo mananggad. Pwede, di ba? Pwede. Iba lang, Oo, pero kumbinsido ako sa imo. base language ang apodkaan. Base language. Yeah. Oo. Pero kumbinsido Pero, ako naman sa imo migo na yan talaga pampahibog ki pandok. Yan, sakto. Okay na sa imo. Salamat. Bye-bye. Yung kapatid na Noel Manalong inila. Kaya di daw kayo ni si Kuan, di daw kayo ni si Jonah sa kalukuhan. Di ba? Dai ka nakaan sa may mamaya na yung mahiwagang tandog. May oras pa man. Di ba? Now, ang kaipuhan ngaya tabi, sabi kan text ano ni? Iba man sa nabas. Alright. Now, daw kanindo ini ha. De tabi kay ni magibo ang pagtaramda ki mga mararaot may bintahe sa nag-express kaan sa saiyang salod. Pero tabi kamong nagdanangog na mga aki, day kay ni magibo, buda kamong mga gurang na, kadakol nin paagi para ma-release mo an sa imong dagit. Lingon mo may mga lugar baga sa Manila, sa ibang lugar na, madumang ka lang sa long lugar dyan, gibong mo lang dyan, manggapo kipat plato. May mga plato baga, para sa onduman, so dagit, may babarabad mo sa duman sa lanob. Di ba? Bakay ba kaya ang kikwan? Sabi mga tugang kang, when National Geographic Databi caught up with Byrne in her home in London, she explained that why humans are not the only primates that can curse and why though women are swearing more today than before, nailing muna, mas dakol da ang mga babae ngayon nagparatataram kayan kumpara sa dati, it is still regarded as many as unfeminine acts. Ang pagmoda, asin ang pagtaram nin mga profane languages, tabi, mga tugang, bako da tabian mga tugang feminine act, it is classified as unfeminine act. Pambihira man ang akong makadangog mga tugang kibabayi na mahiligon magtaram ki mga mararaot. Kitang mga lalaki, ang permi kaya nagigibo. Di ba? Pero databi mga tugang sa sibilisadong sosyedad, bako akseptable ang arog kaining norms o kaya value nin tao. Di ba? Bako databi. Pero ilangang unyang baga, ang pagmuda ba sa to, gari normal naman sa ano. Wala nga ni, pag may nagmumuda, urlokong kita. But as in parang, we do not, di ba? Di ba? Kaya, gari, normal naman sa nangunya na mga panahon, ang sitwasyon ta. Ito, reaction. Sandali lang Sabi kan texter ta, paano po kung paghali sa simbahan, siging kapandadagit, buda kapang mumuda, iyo baga? Naramdaman nyo susukanta bagang si Katunjing? Ano nga so? Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako, sa'yo. Nagrorosa, ano ito? Sa may nakitang isang ale, nagrorosaryo, matay na kapikit. Balimos po ang ano nga nito? May kanta magagaan, galit na galit pa rin ang ali. Santong kabayo, banal na aso,
natatawa ako, hi, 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 hi. Sayo. Di ba? Gabos da kitang tawo, mga tugang nakakataram paminsan kan siring na bagay dahilan sa kadagitan mo. Pero, maray man na after na kitang makalmada, we realize mga tugang na ang pagtaram kay mga mararaot na tataramon, naaraman tang salaan sa tuyang ginigibo. Di ba? Oh, okay, madali lang. Matik kita kan mga reactions nindo. Bawal po sa Bible ang pagmumura. Nakasulat po. Yes. Tama ka po dyan. I agree with you. Ingat kayo sa biyahe pa uwi. Sino to? Kaya palan si Tut, biyong-biyo ang pangmumuda. Adi, bala ka. Sir, ang subida sa mundi sa ginubatan, patukad or tukaron. Tama ka po. Agree ako dyan. Di ba? Na. Madali lang, hilingon ta muna sa mga comment. Mga tugang sa sa tuya tabi na Facebook Live. Kadakol naman gawin kayo ng babasaon tayo. Hilingon ta da. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako, hi, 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 hi. Dog sa nang kantang aring king king king, aring king king king, aring king king king, aring king king king, bowling king king king, bowling king king. Elvera Albalbarado, ano kun ko po kan mahiwagang tanog banyera na pinukpok sala. Pabati po sa pamilya Francisco dyan sa Bulawan, Pretoria, Sorsogon. Sabi ni Rico Francisco. Ja Bitito Belen, maray na hapon po. Ira Marcos ba to? Martos. Watching from Mayon, Castilla, Sorsogon. Hi sa Martos family. Glenda Velasco, maray na hapon, mate. Oy, mate, maray na hapon. Kanang tunay. Pabati po sa Babasa family dyan sa Malangka, pirming nagdadangog. Salamat. Mary Bermondo, good afternoon. Eduardo Esquejo, happy birthday po sa wife mo. Iyo pala, birthday pala ngunya ni Mrs. Manangan. Jonathan Lorilla, happy birthday. Tabi, agent ganini, Ladimo. Alright. Okay na po. Yan ang mga ko natin, mga nakatutok dyan sa Facebook Live. Reaction. Natural na ngunyan sirhen ang pagmuda, tapati aki ngunyan, matibayo na magmuda, iyo baga. Totoo yan. Totoo yan, tabaga. Gabi na ngunyan ang panahon. Kaya, we must adapt mga tugang the situation. Kung di ka ngunyan mag-adaptar, mga tugang, makakatabar katabi kipirming kaiwal. Pero they must aware ng ano man na bagay na nangyari sa kinabana ini, nagbabago. Ibo, 15 bago mag-alas, 4, orasyon nito tabihin ang mga tao na mataba. Masabi kan si Bunjing, garo nga may mga patama kayo ng delikadot na ngayon. Paret naman ngayang ini, oh. Orasyon mga tugang sa mga taong mataba. Pag napasal ang ini, opdir ko ngayon ini, sabi ni Bunjing. Orasyon mga tugang sa mga mataba-taba. Ang mataba-taba na tao na dapat pagkarawan, na pagkantsawan, tayan mga tugang, mga tultol, asin siring man sarong maray nagibo. Ang pagiging mataba din tao, sinyal po na iyan, saro tabing healthy, sinyal na iyan, katabi sarong marayon, buda maray tabi sa imong pakiamigo. Maray ang pakiamigo mo sa mga kaldero kawali, buda sa mga plato, siring man mga tugang sa maluto, isira, buda iba pang kusido. Kasarabay tabi ang litson, buda kunihungit mo, dara kulao na gayo, kaya nipig
epekto ka ang tabi dyan sa lawas mo. Siring man mga tugang, ang mga mataba-taba, tabi na mga lalaki, yan tabi di pisilo ng gayo. Lalo na mga tugang kung minaihi na bagagro, day mo naman kayang ilingon ko di hahanapon mo. Kaya ngayon day mo na aram kung saan matama dyan sa inodoro o dyan tabi sa paa mo. Siring man mga tugang sa mga babae, tabi yan ang problema niya to ngunya na panahon na ini, oh. Kapag iyan tabi hinapulas, day mo na aram kung ari na duman buda mga tugang, day mo na abuton kung ano tabi ang tuyo mo. O yun na. Maray pang sabi, mag-commercial ka na sa ngayon, sabi ni Bunjay. Maray pang commercial ka na sana. Pero mga tugang bako sa karaw tabi, pagbaha na talagang ikatabi may pakinabang na tao. Mas kan mangyari, sinda tabi lubog na ikalataw panggayo. Pwede katabing makatabang sa mga tao na talagang mga nangangaipo. Pero mga tugang, ang pagiging mataba-tabi, bako ang maraot na sistema nin tao. Di pagparakararawan tayan mga tugang, ang talagang namamanaman, buda talagang nangyari sa buhay nin tao. Pag iyan namamana, di kang maginibo talagang madakula kang gayo. Pero mga tugang, kung iyan tabi ang lawas mo at tamanon muna sana, basta mantiniron mo na sa imong dugo katamtama na gayo pati ang sugar tabi dapat tama-tama sa na iniyo. Tamaski masarigon ka, basta day kang maintenance marayon tabi yan mga tugang na sistema, kaya sigurado gari magreklamon ago mo. Tano na ngaya agom gari magabaton ka ngayang gayo, pumundo ka daw ngaya agom tako na sa nadigdio. Masabi man si Mr. Gariman sa na ngayon Awin na, baka riwalon ako din do. Ano selling mo, Jing? Iriwalon daw ako, Jing. Iriwalon daw ako, Jing, selling mo. Baka riwalon ako din do. Gariman sa na ngayon kita ngayon nakasakay ngayon sa Carabao ngayon na Torillo. Awin na sa endo. O, sa pagbabalik, ang may, karaw lang po ito Pag sa pagbabalik mga tugang, ang may wagang tanog sa DZGB, alas 3:45 na ang oras sa satuyang programa. Ang oras hatod sa inyo ng mga minasunod. An oras hatod sa Indokang San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered
offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA No. 072 Series of 2020. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo, natibaan nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA No. 185 Series of 2020. Magkaburunyo, bikol. Magkasararo, bikol. Pagtabang sa kawa. Mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with provenance of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Si Juday po. And Luna!
Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag dina-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya, plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo, iba ang Pilipino. Sagana sa pag-asa, na sa'yo'y mag-angat. Walang atrasang hirap, makamit lang ang pangarap. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Di basta bumibitiw, paulit-ulit mang mabigo. Pag nadapa, tumatayo uli, iba tayo. Di susuko, umaagos ang pag-asa sa iyong mga dugo. Kamuntag ang pag-ibig sa iyong ngiti. Walang islang o atrasan ang lahi mong palaban. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby. Iba talaga ang Pinoy. Iba ang Pinoy. Birthday pala ngo niya ni Mrs. Jing. Ano na kita, Jing? Pero wala sa nama. Wala sa nama. Salamat unon. Ay, happy birthday, tabi. Sa kuyang agom. Sarong babae na talagang sa kuyang namumutan sa kuyang padabaon. Dahil ang tabi, sa paghiling ko talaga siya ang pinakamagayon. Kaya tabi sa kuyang inagom asin solamente ko man talaga na naging ilusyon. Dahil lamang ako kiba na naging karelasyon, kundi talagang si Mrs. sana akong kaya mga tugang ako talaga namumuoton. Happy birthday tabi sa sakuyang lalab na solamente tabi na sakuyang namumuotan maski anon mangyari sa anuman na panahon. Haloy akong kakapili talaga sa nagadan sa kong nahiling mga tugang taday man ibang pipilian kun kaya talaga solo sa naan sa kuyang naging ilusyon. Kaya tabi, salamat tabi, taday man kita pwede magtripon sa mga nagpala rin pagkaon sa kuyang agom. Thank you, hunununon.
Sa mga babae tabi na mga magayunon arog tabi kay Doña Tina Rosal nagluto din pagkaon na masiramon. Kasabay tabi ang dessert na talagang ang pakahamis na katamtaman sa kuya ng gadbagayon. Ate Tina Rosal, salamaton tabi sa ibang pinadarang pagkaon kaya pag uli ko talaga gani ako makaon buda ako ng gad nagugutom mo nonon. Ini tabi si Ate Tina sarong babae tabi na maray magluto buda talagang ansaya man na nakasortihan na si Kapitan mabuoton buda masortihonon. Dumayan sa natabi kamo mga tugang sa seafront dyan tabi ang mga pagkaon ng mga pertihonon. Yan tabi ang mga taro ni Doña Tina kung kaya mga tugang talagang pagkaon masiramonononon. Sa mga miyembro tabi kan mga dancing queen salamaton tabi sen nagabo sa greetings sa pagpadaba sa sakuyang agom. Sa mga dancing queens tabi kamo naman ang tunay kaya tabi salamatononon kaya lang dahil kita makapagtiripo din haloy dahilan ngani ta may COVID pa ngunyan na mga panahon. Siring man mga tugang so nagpadara tabi nin mga birthday treat siring tabi kay Pingkion na sarong babayeng mistisahon. Siring man mga tugang si Shi na Clemente sarong babayeng siksihon maputi-puti kaya tabi masortionon manan sayang agom. Si Chu na araw na mga rakngakon buda mainogmahon saro tabing matibayon na babayi kaya tabi salamatononon. Sarong midwife na matibayon minapaaki kaya tabi mga tugang gusto niya nanggad na magservice sa mga legaspinyo. Maski tabi ang sayang nariresibi arog sa nakaini o na kantidad katamtaman ngayang mga taga City Health Office sa Lamatonon tabi sa nung mga greetings sa pagparaba sa kuyang first love budan sa kuyang lalabs na magayonon. Salamat po. Si Ate Cho na saro tabing babayeng minamaniho na marayon. Kaya tabi ang sayang agom na si Architect John talagang namumuoton maski ano nagad ang hiling kanibang mga magayonon talaga nanggad ang hiling niya sana si Ate Cho na tayo nga sa kuyang marayon asin padabaon. Ano tabi ang mahiwagang tanog pero tangkitang apod ngunya na pagkahapon? Apod na! Eksaktong alas 4, perang apod sa no, perinutan, ano po ang mahiwagang tanog? May clue na kita kasapon, 50 pesos. Ang pampremyo tango niyan, 50 pesos na sana. Heto na, itaw ta kasapon sa kabanga. Hello? Hello? Ano po ang tanog? Styrofoam po. Sala. Ayos. Styrofoam, sala. Eksakto man o, eksakto. Styrofoam na tiktak-tak so luklo. Styrofoam na? Tiktak-tak so luklo. Sain. Yung sa piglinigan. Sa piglinigan. Opo. Okay, pangaran. Ano nang babay, kuduton ta kasahita na sa pighapot kitultol na. Gloria, taga saan si Gloria? Bitano. Styrofoam na pigsulok do niya, itinugtog sa lawas niya. Opo. Ito ang tanog, ang abot styrobox. Opo. Nasasabutan mo? Opo. Pakalayan simbag, nasasabutan mo? Nasasabutan niya mo. Sa wakas, nagkaigwa ka mangyari kay premyo. Wow! Thank you! Congratulations ha! Opo, 50 pesos sa imong load. Mamaya na lang ha. Di tabi abutang kipasko, yo. Opo. Okay, bye-bye. Thank you. Alright, ayan po. Pero aram nila pa, kaswapon ba ako? Ngunyan pa pagkapon, huwag kada ko lang text ko di. Dapat, pero inutang kita. Okay, mga tugang sa aga naman, abangan niya po ang panibagong tanog. Di po sa tuyang programa. Ang mahiwagang tanog sa programang Pingkion. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ito po is styrobox. Box baga, nakuan. Kaya sa taklob, tinuktok duman sa side niya. Ito po, mga tugang tanog. Salamat, kanserong pagantabay, mga tugang Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay.